Hnub no kuv yuav txhais tshuaj rau peb sawv daws saib nawb. Tsob no nws yog ib tsob tshuaj, peb hu ua niag, ib txhia mas hu ua loj vas loj no, ib txhia hu ua niag zaub txhais no, tab mas yog yam loj na. Nws zoo tshuaj mas nws yog zoo rau qhov cov Hmoob mob qhov muag hlav na. Mob qhov muag hlav ces peb muab, nej muab cov no coj los mus muab tsoo mos mos muab qhwv lub qhov muag qes kiag muab qhwv rau sab nraud na, mas nws tuaj yeem yuav pab tau rau yus lub qhov muag ntawd, qhov muag hlav ntawd zoo na. Kuv muab tham rau nej peb sawv daws li no, leej twg raug tus mob no ces muab tsob no coj los cawm nawb. Twb tsis tas yog Hmoob xwb nawb, lub zus niag npua tej kuj zoo os, niag nyuj twm tej kuj zoo thiab nawb. Kuv muab tham rau peb sawv daws li no, leej twg raug no ces nej ho pom qab mus muab cov no coj los siv nawb. Tham li xwb, nyob zoo nej os.